leitung bup a om Adventist Zomi pawlpi mi khempeuh na dam kim tek hiam ci-in ah masa in ah hong gen masa nuam ing. Tuang pai ding October 28 ni Mission News zak ding thulu pen Putek pan sawtveipi tak na ngak khin ta cih thulu hi-in ah, a beisa Mission News gennate ah like ta le comment ta le share hong share sakte tungah lungdam, lungdam ung ci-in ah masa pen in ah lungdam ko ung. Mission News gen suk pan ing. Hih thu pen nitum gama, Africa gama khuapi lian pen ahi Yaoundé a teng ngei khat putek pa i thupiang taktak hi-in ah. Amah pen company khat, company lianpi ah hi-in ah, na sem hi-in ah, ahi hangin ah ama sepna pen zabawlna company khat na hi hi. Amah pen 1953 in ah Switzerland panin ah sangmangpa khat tawh Lai Siangtho simna na nei uh hi. Tua a simna thu panin ah amah pen lunglut mahmah in ah, tua a sim khit a kipan ni sagih ni pen Sabbath ni hi ci-in ah na sang thei in ah, Sabbath ni sim pen hong tang sawm den hi. Ahi hangin ah amah pen tua dan thu tawh tui kiphum nuam mahmah ciang dongah a lungsim khensat khin, a nuntakna Pasian tungah pia nuam khin mah ta se leh tui kiphum nuam ci-in ah mi a kutkot hangin ah ama nasep pen zabawl company ahih manin ah kuaman ama i thugen pen na sang thei lo mawk hi. Tua bang tawh ama i Sabbath ni sim pen aman zong Sabbath kikhop nadingin ah hanciam, ahi hangin ah khat veivei ciangin ah Sabbath ni pen hong pelh zel, na sem kha zel ahih manin ah a tawpkhakna, a nasepna panin ah hong tawp pek mah ta hi. Amah pen tuan tua bangin ah nasep nei lo bang tawh om tak ciangin ah ama i suahna khuapi ah hong ciah kik in ah, a ciah kik hangin ah aman pen Pasian pen mangngilh het lo in ah Sabbath ni pen pongman takin ah hong zang den hi. Tua bang Sabbath ni hong zat pen kum 53 dektak bang hong pha dek ta hi. Basi in pen amah kum tam semsem, hong tam semsem tak ciangin ah amah pen a sam hong kang kei ta, a mitte hong zial, hong mang kei ta ahih manin ah tui kiphum ding pen hong lunggulh mahmah zen hi. Amah hangin ah tua bang tawh ama i nuntakna pen hong nungta tawn, hong nungta toto, hong nungta toto in ah ni khat ni pen ama khua Adventist pastor khat thugen dingin ah hong pai hi ci-in ah za hi. Tua bangin ah a za hangin amah pen a lupna dam lo in ah na om hi. Tua bang thu tawh pastor pa pen a khuapi sung hong lut. Hong lut tak ciangin ah tua bang a khuapi mite in Adventist a um, Sabbath a um pen mi khat bek ci, tua Basi bek thei ahih manin ah ama pastor pa tungah bang ci hiam cih leh, putek pa khat in pastor tupa khat nei hi. Ahi hangin ah a tupa pa pawlpi pen Sunday ni kikhawm ahih manin ah a inn tawh bangzah takin kinai mah ta se leh amah pen kikhawm het lo hi ci. Tua khit ciangin ah nupi khat in gen leuleu, tua lo, a tupa pawlpi dang ahi lo, pawlpi dang khat zong lamzik khat ah om hi. Ahi hangin ah amah pen tua pawlpi pen Sunday ahih manin ah amah pen hong kikhawm vet lo in ah Sabbath mah hong tang teitei hi ci. Tua bang thu tawh, tua bang thu le mi, a khuapihte i a zahtakna, a bang ci dia a neu gennate khong pen pastor pan hong za. Hong za tak ciangin ah tua bang thu tawh pastor pan zong a van teng nusia in ah Basi kiang hong pai hi. Tua bang thu, tua dan hong pai khit tak ciangin ah Basi in ah pastor pa kiangah bang ci hiam cih leh, Topa Pasian aw, tui kiphum lopi in kei bangci simawh ding ka hi hiam? 1953 kum panin ah tuni dongin ah Sabbath na pelh ngei kei ung. Tui kiphum nuam mah ta se le hang tu dong, tu ciangciang tui kiphum thei nai keng. Kei nangma ta ka hih takpi a leh tui kiphum nang hun hong gen in, tui ka kiphum theih nangin ah hong huh in ci-in ah thu ni tua pastor pa hong pai ma ni nih sungin ah thu na ngen ngen hi. Tua khit ciangin ah pastor pa le pazi pen hong thu hong kiho, hong kiho in ah, pastor pa tawh kal nih sung Lai Siangtho simpihna hong nei hi. Ahi hangin ah pastor pa pen tua khuapi le amah i nasepna tai 45 a kigamla na nasem ahih manin ah, amah i hong pai nangin ah lampi zong a hoih het lo, lampi paina haksa mahmah khat pen hong tawn, hong tawn in ah, tua bang tawh kal nih a phak khit tak ciangin ah sawt lo in ah basi zong tui hong kiphum ta hi. Ahi hangin ah basi pen dam lo ahih manin ah amah pen mi in ah hong na puaksak in ah gun ah tui kiphum ding in ah hong kithawi hi. Tua ciangin ah basi pen bangci hiam cih leh, amah pen maitai den, maitai in ah tui hong kiphum khit tak ciangin ah bangci hiam cih leh, hong maitai zaw lai hi ci. Amen. Tua tawh, tua bang, tua kikal in ah Pasian in ama thungetna ngai in ah tui hoih takin ah hong kiphum thei hi. Tukal 13 Sabbath zumpi pawlkhat in 1950 kum in ah Switzerland gam a sangmangpa i nasepna zopna dingin ah na kizang ding hi. Sangmangpa Annie Mae Cosmedai in Cameroon gam a amah i Pasian nasepna, pawlpi nasepna a phuatna ah na kisem di, kizang ding a, kum 50 sungah a nasepna ah pawlpi pen a za a za a sim in ah hong phuan zo, hong phuan khia hi. Tukal 13 Sabbath zumpi in pawlkhat tawh, 13 Sabbath zumpi pawlkhat in ah naupangte i Pasian thu sinna in ah, Pintit le Manglai sinna ci in ah, kammal paunam nih kizatna ding, kisin theihna ding in ah sang kihonna ding in ah kizang ding hi. Phaltak in ah nong piakkhiat sumte in ah lungdam ung ci in ah Mission News hih lai panin ah an ta hi. Lungdam.